Thaba masana yaningrabashu mapuroibabu kibana ingholdo yon bayari. Ikui da ingkola do yon thoklam laga moirang siribon yum yawba ingkola malaydun honglaklam. Mangliam mama ukangandalai sanaduna ashon migi thawaibu hingthat thattuna bangal thauna haptuna shola mama samaru pumba taga dekhalai. Ayuki matamni Thaba imung mangol sairiba singduwai siseli mapuroiba khambadi haugatri tanchadudani thoglomdagi yaklaba khonjelamana hairakpado ai kaithel chattoini imung wairam sitpa sengbudu parap loisellu thabak chalamdai nura chapu halakanu Thaba kanano khan thonglomda yengthorakpani adubu manemne ikan thongjilduda leplaga lairambaduda ngakna yengduna lay Mangliamna aingonda yengduna layu haiba natte thabak singdo parap loisellu haibani Thaba angakpa sakphamda tapna khumi ha hoima Mangliam fit tauramlaga imungda gam sangki Thaba di kamdauri wai taina wakhal khalauri ngarang tani manemna famungdagi haugatpa ngamda isol sona laibado aduga nonga lakpasida tik launa karimata tauda lairambasida Thaba angakpana masadu haifam khangri kiba masu phauribani masada Ashumna wai taibadu suloi selle maninglomda sangduna ising sabung tawbana masado sai tharaba matungda duk thaumai katlami Thaba mana thabak loi selakpada manem mangliam di yumaduda lairamdri Shomdana mangliam masado kuina satpa khotpa ngamludabana ngasi satpa phangbasida khamnu kaithel ma hangat handa satuna pochai ahonga sau yengtuna lairi Ayuki saka sadaba makai kaithel da koisa satuna lai satpa yaba satluraga numidang wairam mamli tawraka matamaduda mayumda halakli nga chauba maga atai pochai khara supaiduna yumduda changai aduga Thaba bu kaurai Thaba ho Thaba tabrani nangbo laikai koibaga satkhajala santia sida kaubaga tadribase hai Thaba Thaba shutaraduna imungdagi thoglakna tare ima namok thoksirakli Mangliamna ashukana kaubabu tadribasibu natti nangbu kadaide lairuge Thaba tapna ima aisa khumda sakmai thagalubani aduda tahaudri imana kaubado Mangliamna kadaidigi taranige natra sendra nabinina se ngasi pusalu nomidangi ensangdu ngasi oina hauna thomu thumurok shap sahalu sohen bayaroi hek soiraba ensanga khongban yaure khangu si hairam Mangliam imung aduda magi kada sangri Thaba matha sharapna nga aduda yengi ngaga thongadabaga talli Manemna hairam liba wa aduna hek soibada hairibadumak tawgani mahakhangi adu upai laitabana nga atai pochai singdu pushanduna sakhumda sanglakli aduga nga adu phajjana semtoklaga mathamoida ishor khorumi he ishor ngasi nasu aina thongaduriba nga si hawanbiyuko nga sina hek hauktabada inimbokna aibudina tei sana ngangloidawribani Ipuroibana aibu pugadawribani aduna he ishor nasu aibu nungsibiyuko Ishor khoromduna nga adu thongba haukri ngai haki matung thongba thakpa suloiraduna sak thidoklaba matungda manemgi kada hana sak sananaba kauba changai thongjildu lep kauge haidana hek tawbaga phamangduda Mangliamgi hek nakalda karum thawraba unsagi saruk amata yaudaba Mira laira khangdaba ama famduna Mangliam ka juja tawduna wari sari badu Thaban hek uri madu ubada lawai luton satkiduna kina pakhatna khanglau-lauge tawban adubu machildu fatmen sinkiduna mabu shoro laktuna singlaga mafam adudagi puthorei khara laptholakpaga Khambana sauna ngangduna kaino nang tawrido Thaba kina mipaina makhut aduna Mangliamgi kada thinduna lat tawna makhoi thachaw tu asida imagi Khamba marakthana sauna tumilayu wa makhatagan Thabana makhoi thachaw ima Khambana
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ 이마나 타박 떠오르게 옛게 간금 장그러 자루 나삭도 예닝디 이망도 고이나 베금 타바비 탕라바 밑루어니두나 마부로이보다 와라우나 기자나 옌람라가 가다 뿌락뿌락 쌍크리 감마마 지올다 사우나 솔라우이 미나잉 비시디야 라이팜 토각방라 이마라이기 하이디 감방앙드나 마마기 가돔다 쌍키 놈이 심마슈 하우크리 nongma sum hauki thaba toina akiba thaudo kaya thengnarakpasida hausikti ma khangba ngamle mani mangle masi lai fataba sanai haibasi aduna mahak yum sida laibada kiba hainadaba kaya phauram nongma numit amani numittu su thasi numit amasu oirami thaba numidangi sak tokpagi kolik singdo fengba loiramlaba matung kada changlagi khanna mayai adu lalakpada mamang thong aduna maya ka aduna lairibadu ubada thaba sang silakuna thongdo longi tawi adubu thaba sapleptuna mamikto suksinduna mapalomda yengduna laikri mapandani shumanga tainana lairiba po thajindriba inkholadudani khamba nupi miyai oirabi amabu fasinabu hotnari nupi adu machilde fina mensin khibana laubu ngamlamti Manglem makuta tangsang amasu pairi fidring song libani pidudasu munna yengduna sauna Khamba nang munupi se phachina phaba yadro ai laiga sonpham khangdrene Khambana ima nasasu pharibani yada tawribani masi nupi se mapangal yamna kalli Manglemna hai nupi masaduna ngamanganu thabakse sat pangthoknaba tawsi makuchi phaune nangbo jildu da lep Thaba mamli marakta mapuroiba amadi manena tauribado karino khannga naduma yengli adubu khanghaudi manglemna pairiba thangsangduna nipidugi mangak samduda haithakiba aduk tamthiba mataudu ubada thaba tung khangan handuna machildo makhuna khangmen menchali masa pumba akiba pakatpatana mapi sulepa laitana sintharakli Manglem thawai yauda mangaka masaga tongan taaduna lairibi nupidugi masadagi sentharakliba isingdu uraga angaubi amagom sithadana noklaga ai unsa khuiba pharani ai naha oirani nungaire ai pele khamba nupi sigi taaduna lairiba makoksi purau agi makoksidigi sentharakliba ise ima thakke Masi thaklagane ima si tagat tekpi nahama oigadoribani hamba nokfe tauna hoima nasa pujarki adoima nasa isu handakti maisi khara khuibagum taw aduna nasa isu ise khajikta thaksagi manglemna hoi adu yamde thakpa yaroi ko aigi amo konaroi habangangariba singyo tabada kiba helman khibana purap sakho madomda laktuna maning thongdudagi makhoigi yum thangnaba mage hek wari watai tawbi lembi hoida kapna selaktuna thongdo bakana kanna thilli lembi su tumdriba oibana thongdo sat hangtorai habayungda prap sang selaktuna thongdo thuna yangna thingjenki aduga masadu laimaida famthaduna hikna kaplai lembi thabagi mataududa pakhatna kayawba yauragi khanhangai Thaba kaidorage ba nang nakaplido noy no panaga nang si purak libro kaidorage si isida hayu Thaba kapna lembi da konsilaga kina hairei ise aibo amukta akiba si phalu ayamna kire se lembi na Thaba kari taurage nangbo ise lairiba se kiba si pharone ise laye ayingaduma Thaba lembi hoida lairami Lembina maram hanglabasu mapuroiba sigi khallaga asengba haidoklamde Khamba manglem anidi ahingi lai oirubana Thaba de yumda laitabadu khanglamde adubu nonga lakpadadi khamba magi nupi Thaba lairamdabaduda yumlonaba singda lakpra haidana hanglam Lembigi yumda su lakpra haidana hangbalai Khambana Itaima lembiya Itaima tabro Manungdani Thaba mapuroibagi khonjel tabada pakhatna hairi ise moita sausi kainom tawni ai phurani ye ngarak nimda halaktabagi
ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯐꯨꯔꯣꯏꯁꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯏꯆꯦꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯦ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯣꯟꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯥꯕꯥꯅ 이씨, 마땅 싸보다 나오는 소이는 하이자기. 감바 골 깔람 나묵슈 거래이. 이따이마 렘비 따브로. 마파한다 목도 톡비로. 렘비 tumluba 사두나 위리 마파오 톡레이. 아이마, 감바는 오이래야. 감바나. 이따이마, 시드 타바가 락브라. 렘비 얌나 마나 하이레이. 아이마, 감바, 이시디 이카오부 가위. ngarangdo ay sipok nga baga yekbaga tawraktana isa ni pa hadana tababu ka holboni mado ngarang sidale mabu nangonda karimata hayramda bro kamba sounding lap tawna madi engonda karimata hayramdena lembina o isa na pakatana satkibaduda hayba kawramlani masu ado nang mangonda ngangbiganu ko isi simiro laitadana tawbani nang tada sulangpai satkiba adugini nang saunu ko Khambana amuk hoy taima ngaumida ado mabu lembina laye ngarang ahing tumdabani aduna haujikta tumhauri ase ai hauduk lokige Khambana yarani taima hauduk lugan tumjarasino horen tum hawalaga yumda thabiro lembina hoy itaimana thinbirak lage Khamba lembi hoidigi thoklai sanna wakaldadi nokfe tawna khalibani phanedum phari mayumda laitringai sida ngarang inai khara tawbado madu amukta sentuklukige adu ngarang imaga aigana tawkhiba singadu thabana bu khanglamgadrane khanglamgadabadi mande isi lembi hoide lai haibanina ashumna matam kharasu hokri thaba yumduda laibado yamna kirammi 마부수 마부로이바 마디 마니엠나 하피키가드라 하이드나 마사도 빵끼르 기람이 다카라기 마뚱 다바 타렙리 감바 마디 망렘 다바나 타렙리 하이바다 하라우바 파우디 모이기 레이팜 톡바도 막라이람이 감바디 와칼라마다 라이리 루크라비 따토 탱나루바다기 아나다기 다바부 타와 사다바가 따토 탱나루바나 따토 능시바다 루키바나 마기 누비시보 마학 한나 옌키드리 감바 따토 낚시나나바가야 호나라미 아두부 따토나 하이나다 마타우 울라미 아두나 감바 박나 낚시는 한람디 마락시다 마마 망리엠가수 카라카라 랍톡나르기 Mama masa pun-duna migi tawai mirel tadatuna punsi sangdok na batawram madusu Khambana tato taluptuna laikibana madusu sanaramdi aduna mangli masadu hanagi matawbum khangson sonjilaklam Thaba manemgi manakta pakna sangdi sangbaki jaram Madam Nadia sum hauki Thaba su tha yam silakli somna Khamba su ta thota magi nupi laikidri haidana thot na wo hai kayana tha kaya si taglakpana haujikti ta thot chu Khamba bu nungsiba phaurakduna anido mari lainaba hawrakli nongmagi numitni ta thot Khamba ga unari ta thot na ta Khamba nang aibu noigi yumda pusinbirani haibado karam kandano Laikagi minok may samarakshida ay yumdaga kuina layba pamdre. Imaga nanga kakta layba ni suhay, ima asyon biligi seba tawdana ay noida layrage. Khamba noklaga. Asingbra ni tathot nanga hayriba dubo. Tathot na. Mani ta Khamba. Khamba na amuk. Pari sumdawrasi. Hangsit si numisupay. Hangsit wayna ay nangbo yumda pusyalagi. Tathot tapna. Ngasisu numit haye ta Khamba. Khambana. Ngasidi kitang kuyong nagani. Aduna hangsito ay soidabi mafamsida nangbo ngayrangi. Aduga ay koida nangbo poduna chalagi. Tatotsu yari. Khamba mayum hek halakpaga magi kada tafing sanay. Thaba nung tilging hak pamungduda hiplaga potharambani asum hiplammadagi tumthakri. Isi sina Thaba tumli. Khamba tumlibi Thabagi samlangadu tap launa pairaga kangsing singkali. Thaba sayna aduna lauduna mikap kang thok lai masado madi thagatkri.
Aduna kanna kaptuna. Kaino mo'y tasaw, kaino ay pubirise, sa samsi amok tatado. Ay naba na sire si, makoy taso amok tatado piyo. Ay naba na sire ba? Ay nakari aran ba taurubagino makoy tasaw na pubiri ba si? Khamba Thaba abu pamungdagi suro singtaduna sauna hairi. Ado aday khangdi. Ngasidagi nang yumsida laibe yaro. Yumsigi yumburimbi oidoribiyado yumsida laklan. Naduna nang yumsida makata na laibe yaro. Thabana, kaino makoy tasaw na habiribadubo, maduwe hekto oitoko yabro. Ay si mo'y tasaw na luhongdo na law kibinipini, yumsida ay gihaksaw na lay, ay mapamkay da susetloy, yumsida sumlay gani. Khambana, masiyam na usitini, kangra, nang kangra. Ay na layba yaroy hay na magdada, namaydo adu kaliba karigino. Thabana, ayo, tasaw, mo'y tasaw na ay, karino ngaura bro. Ay si makoy tasaw, ina na upuribini, ay pubigano, isa sida sokan. Ay kanrabos, isa sige kanbiyo kay doge. Khamba sauna, kanagi sa ay kangdi. Nang hausimang yumsidagi satkiga daman. Nang ngehek satraba, bibuk nungdani yauriba angangado ay na hingtatat kami. Si hayo na Thaba bu lagta na manggol tamni in na puturak na. Shumangado da lagta na intoy. Thaba kap na mabukta pa isindu na. Aduk hay bang namlaba. Tanjado da mangliam su soli toglak na siyaw na Thaba da serei. Ngupa sina satkro labira no hay na magdada karigino nang ni ikaiba su kangri ba siya. Masani pada mo onsen. Hay Khamba! Nang ginupisi pam di hay rabadi niya. Wayam na dibi ko Tanthokhiba yadro. Mahatlabadi punong da yauri ba anganga si susirani. Mama masa sige tawai siya hingkatatlabadi ay na sondo na layri ba si su param gani. Khambana, hoy ma, masi salo hay ba su yadre. Aduna imana hay riba si pangtopa na sumgani. Abangang na riba singdo taraga, kiman badagi, famlam badagi fuk haugan, tafing kina thonggala domda sentoray. Hingsabi ni, mamit mang na mi hat po uklabani. Mama masabado minungsik hang na hat kigani kang madagi, yung dudagi saning drabasyo, taibang powdri ba masasigi kalaga, makong tangdorakbani. Kap na lambi do da sana mapukning da sukali. Masama ki hek masabo nung sibang ngamdaba. Nang budi ay gipun sisin hingli makaydi ngapibang ngamlon. Aduga isa sinatay bang pawrak laba matamda. Nang budi ay namapani hayda na masyagtakloy. Nang ginaming pawwa isagi magdapaloy. Khamba wakal lama da layram badu tato na kan na mabu kaurak badu da gyan kang laklay. Tato na, moy ba, karino asyukan na kauba kasi tadri ba sibo? Koktaktagi tumok si amok da tangtabiyo, lumman na loy. Khambana, hoy, karino nang natumok si da hapta na, puragli ba sibo? Siyeng ni, Khamba tumok do tangtabiraga makatay. Karigi siyeng no, nati, nang bumingondagi pururibra haibani niya. Tato noklaga, nati da, ay kuse sitabi hauboduda shumanda pau shubang ngamdre aduna mingonda suhalubani. Khambana, pare edu oiradiya. Tumok ay imungda pusin biramlage. Matam de sum haukibana, numidangi matam amuk oirakli. Sanahanbi sa kung madudang ngang na sak tongli hentoy sunna kaladuda maroy mali. Sanahanbi na, nati, ay gisa ni pa sinakali ba sibukari no haibani, nga sisu sak sadabi patan numisupap hamdo na laibang ngami haibani. Hentoy na tap na, hausik su sak haku no hayri ima. Sanahanbi saurap na, karino ni masibo, mahanap na sauning ba pinadaba layra su ay ngonda haibayay? Hentoy na, ima, nasay su ay koy tasawdo, tang ning tiyam na niya yung natamlamlaba matungda, magi kada yam kapi. Ay di ay koy tasaw na kapa amok fawa tadri nga sinaahan ba ni? Sanahan bingak na, karino hari ba sibu hentoy, nati nanggiwado bo sumla bro. Hentoy na, sumi ima, fana koy na tasaw do, masilda murum sondo na iham kapi, ay na wahang lura ba sukumdi, tokro hekta mag-ayrai. Sanahan bina, piglingay ay na lamheli hayda na, itoko makay pubada kakpadi layra na, ayo pauba hayda ba isan? Aduga karino, hentoy, nang saksi amok tayang lamo.
ay nabunggi manakta sanglaganya wa hanglukige. Sanahanbi sa kumdagi toklaklaga masani pagi katam na paraprablay. Siyom na ngan ba famang dudu upsilaga hiplaga makuna pahiriba akang bana siyom duda mapita na munna yeng dunalayri. Sanahanbi masana oiram liba mataw duda bakat na sang sinduna hayri. Sana, imagi sana, karino nang natawri ba sibo? Si, ingba sida, laybak sida hipli ba sibo, nabatare niya, si, pamong de hipsi. Ngan ba kumde, tumilay sanahanbi amok siyo hayri. Sana, tabro nang bo, imana hayri ba si, pamong da oy ni hipsi, nang ginungay tabado, imada hayo si, adom taw no? Ngan ba hantak mukti hiplamba dagi hawalak tu na famong du da fam. Sanahanbi masagi makok na nantabi du na. Kaidawrage, isa na taway asuk nungay ta na layri ba sibo, maramdo imada hayo. Ngan ba makuna payri ba kang ba nasyom du da munna yeng du na kapning mo do fajin du na hayri. Ima, nasyom sige mapudo, ipam dagi luat kre. Mabu ay na pangbangam laroy tra. Sanahanbi gyan taba ngamdi machagi wado. Kaino sana nang nangang liba mayam sibo, ima di gyan taba ngamdre ne. Ngan ba na, ima, nang tokro. Ay tumin na itom talaygi, nang tokro ima. Sanahanbi machagi matawdo uraga maksumapira chelaki. Tap na masabu tiyamzendo na hayri. Imagi sana, isagi damak ima layri, nang na adom na kapado ima yengba nungayti. Kapkanu si, adugi saruk ima na tongba sakse kara sasilaw. Ngan ba na, ay saning di ima, ay tom talay sagi ima tokro. Si ima, ay tumin nalay sagi. Nahanbi upay layta, machagi kadagi toklakli, wakal dadi kali. Sana na wakal asuk nungaytri ba sige maram manguna pa na hanglabasu hayrak laroy. Hayang isa ning tiyem na oy na hanglage. Nakalamada na taro sang bisu laynama ang kibagi paudo tari. Haraw ba na loyre sira su yari hayda na mabung ahanda ningay tawdo na nga lehelurega numidang isa kado mahat na oy na tonglami. Masan gitaza da mamunga sida manamarani ding ngakpapawi. Ado mong ngakpado utok ta? Sa thonglibi machangi manakta sanglakto na haizay. Taro, nang bunga thongbaga haibro, hori namuk saba yadada na ko. Taro sangbi haraw-raw kumi. Inama, ngasi di hawtra susaro, ngasi siya ayam na haraw eh, saksu yam na thongningi, adugini. Rani nuklaga, isan na asuk haraw riba dugi maramdo di ay suk hangningida. Taro sangbi na, ko na kango inama, ado inama, ay siluhong na ba inaman na imahoy da karamag da haibigero. Rani na, masiniheng hang masidi ba ko? Taro sangbi na, pagi na tiye inama, asengba ni ay luhong lagi. Rani hantak mukti nuk tabi kumai. Asengro, nati, nang bukhang na baga layra bro. Taro sangbi ikay na, laylay tito ni inama, ado ay niyang pamjaba ni badi layri. Handaki matang sida niya ay gamaгаluhong hawdaba yadaba ni. Rani na, nipado na su nang pamjabagi mami ubro. Taro sangbi na, mana pamba pamdaba ay kangdi inama, ay giwadi ay mangonda laytaba yade. Rani matha sarap na, nang giwasi inama ko ngawi, nati, nipado po karilamdagi no. Taro sangbi na, ay ko'y laykay dagi ni, ini sanahan bigi masani pangan ba duni. Rani na, madiyam gyan taba ni niya. Taro sangbi nokfe taw na, ay nakhan ba ni pabo nope hay bro. Adoy nama, inama na wasi, imahoy ta sa hoy da amok ta hawdok piyo ba. Rani na, yabo yara kadra niya. Ima na nang tayay hoy taton hoy sulayri, mo'y kalagan ng luhong bahay ba dubo. Taro sangbi na, kayo no hay sibo. Nupi pangdaba sing-singay ringay, ay napamjaban ni pa panguran no sini niya. Ngamaroy inama, inama na imada niya karaya na batao. Rani na, hoy siya ay hayragi, nang gisak tuloy siya na batao pawasak lami hayrani. Nakalamarom da na, inglaba laybak do da, makut makhong punsin, masila do pauba punsin do na, sorpit na pik na hon do na, masata sin, tumlilay na.
Fana kuina kaplambani waraba mali nungaina ingma khangda tumli Leinado. Sum mamit uisan tumlambadagi ipa pakhat mamito sat pangthorai. Masado ngamboy ngamdaboy hawalaktuna famlaga akoibaduda hut laiduna kanagumba ama laibra aidana yengi. Mapisu tari mana yengliba mido mafamaduda lairamdrabaduda. Honjel thopa ngamda hik kaplakli mapukningdasu hairi. Aigi mang oire nang inakta laktuna aibu momo no yenglambadudi manglan oire. Tangan ba ngasidi ay nanggi momo no pasaktamdo maningba pauri. Manglana nataba taibang sida nang aigi nakta laktuna imang sida amukta lepiyo. Nafamda haigadaba ay walairi. Wasi haiba pangda ay si kiba pamdi. Sirabasu ay si nang bunung si haiba wahay si makak hairamlaga. Taway si nok nung natakigi. Nang imang sida amukta dilepiyo ay amwari tangan ba. Magholi topa ngamda wana hik singno kapli Leina. Shomduna ngan ba tumlambadagi long na fuk hawgatuna famli. Mamay mamit humang na cholamli. Ngan ba masilda tap na soli. Leina, nang buhawa ba tarabra? Karigino lang na aygi manglanda inagtalakto na wadi ngang da hik na ibu yeng na kaplambadi. Nang bu mafam kayda laybagi. Kanana nang gulot sino na tamliba na. Fana makway na nang gulot sino na tamlabasu nangidi ay layri. Ay na nang gusoy na pamlabatigani. Aduga nang gulot siliba makway su ngan ba ay na liyam na kaptaroy. Misak to hek pangmaga ay na mabu hingpum-pungani.